Takulandirani kuno ku nazare yathu ya Chimwaza, ndipo kuli mitengo yosiyanasiyana momwe mukuyioneramu. Nde lero tikhala tikuphunzitsani kupanga graft mitengo, muone process yonse ya kupanga graft mitengo. Mitengo yake ikhala ya mandimu yomwe ili apo, yafika size yoyenera kupanga graft, ndipo pali zida zosiyanasiyana zimene timagwiritsira ntchito, zonsezi tikhala tikuonetsani lero. Amba nthawi yomwe tikufuna kupanga graft mitengo yathu, timayenera tisonkhanitse zinthu zonse zofunikira. Nde momwe mukuoneramu apa, tapanga gather zinthu zonse zomwe zimafunikira popanga graft mitengo. Uku ndili ndi kapu yomwe timatungira madzi posamba m'manja. Uyu ndi sopo amene timagwiritsira ntchito posamba m'manja. Iyi ndi mitengo imene ikufunidwa kupanga graft. Awa ndi ma scion amene timalumikizira, amene tatenga kuchokera ku mtengo wina waukulu. Ichi ndi chitsanzo cha momwe timakulungira ma scion athu tikakatchula ku mtengo waukulu kuti asaluze moisture. Ichi ndi chitsanzo cha chomwe timakulungira ma scion athu. Uyu ndi oil amene timagwiritsira ntchito ponolera tupa kuti tinolere zida zathu monga mipeni. Ichi ndi chomwe timadulira ma scion athu kuchokera ku mtengo waukulu. Aka ndi kansalu kamene timagwiritsira ntchito popuputa manja tikasamba kumene. Ndipo apa pali keni yomwe timagwiritsira ntchito pothirira mitengo yathu tikalumikiza kumene. Poyamba, monga amene wanenera anzangayi, kuti tikamapanga ukweretsa mitengo kapena grafting, poyamba timafunitsitsa kuti tione kuti tikatumiza katundu yense obwera pa tebolo pathupa, timayamba tasamba m'manja. Tikasamba m'manja ndi sopo wathuyi, ndiye timadzatenga kasalu yaka nkupukuta kuti m'manjamo musakhale madzi. Ndiye tikachoka pamenepo, timadzatola mpeni uwu uli mpomasulira apa. Mpeni umenewu ntchito yake, tikafika ngati pano, timaona scion yathu iyi, imeneyi timayidula. Tikayidula tere, timadzayisongola. Tikayimaliza kusongola tere, timatha kuyikhazika pansi ngati apa, kenaka nkugwira mtengo uwu, ndiye timadula apa nkukhazika pansi apa. Ndiye tikakhazika pansi, timaonanso kuti kodi imene pali bwanji. Ndiye uwu timausungira mkamwa. Tikatero, timadzatenga ka scion kathu aka nkudzavutika pamenepa, ndikuti iyi ndi bandage yathu imene tigwiritse ntchito pomangira. Koma apapa timaonetsa kuti tikamamanga mtengo umenewu ukhale kuti uli pakati mpakati, kuti kakhungwaka ndi kakhungwa kenaka zikhala kuti zagwirana, chifukwa umoyo wa mtengo wathu uli pakakhungwa kenekeneka kamene kuti zikasiyana sutha suphuka, kamene kamatithandizira kuti madzi alowe bwinobwino, sangulo apa madzi mmene mumu osagwiritsa ntchito khungwali ayi. Tikatero, timadzamanga apa. Tikamanga pamenepa, ndikuti mtengo uwu tawukweretsa. Tikatero, timakawika pamalo abwino. Koma tisadayike pamenepo, timapeza chophimbirira. Apapa chimene tapangira kuti tiphimbire nkapepala aka nkone kuti tikamathirira apa pasagwe madzi pa chilonda pajapo. Uwu ndi mtengo umene ndanyamula. Uwu ndi mtengo woti wapangidwa kale grafting. Nde mtengo umenewu umafunika ndithu ukhale ndi chisamaliro chokwanira. Chifukwa chake mwina mwaona taveka kampango kamene mukuonaka. Iyi ndi njira imodzi imene tingathe kupangira kusamalira mtengo wathu ngati kumudzi, ngati tilibe ma resources okwanira. Koma chifukwa chonena kuti muno tili ndi ma resources okwanira. Nchifukwa chake tikufuna kuti timachotsa kampango kameneka ndikumathirira m'munsi mwake. Koma timayamba tachotsa bvabva kuti madzi aja amene tizithirirawo asagwere pa chilonda chija kuti bala lija lingaole. Ndi chitsanzo china cha mitengo imene idapangidwa kale ukwati monga imene mukuona apayi. Ndi chitsanzo chimodzi cha mitengo ya maukwati azipatso. Pakapita masiku 21 momwe wazachitiramu timaumasula akaka poling malingana timaumasula akapepalaka kuti umasuke bwinobwino. Tikakamasula mtengo wathu umakhala munomu kwa nthawi yochuluka kwana 3 months, miyezi itatu imeneno imakhala nthawi yomwe timakhala tikupatsa chisamaliro kupangirano kuti ngati pakubwera tinthu tina tophukiraphukira ngatiti tumene timakhala tikuchosa timene tinthu toti sitikhala tinthu tovuta ntoti utha kumachotsa solo ndi manja ukapena ngati uli ndi zipangizo kolo kampeni kakang'ono utha kumachotsa usati uchite kuchita kutenga chikwanje zinthu zophweka zoti utha umangochotsa wekha bwinobwino tophukira tolo ndi manja. Ndeno ukachotsachotsa mtengo umenewu tinthu ngati timene titi umafunikanso kanthawi kamene kakaka miyezi itatu imene imakhala mtengo umene uli mu greenhouse munomu umakhala unena kuti uziwuthirira madzi pafupipafupi. Umafuna madzi ochulukirapo amene umene kuti uziwuthirira pafupipafupi ncholinga choti ukhale kuti ugwire ukamati pa miyezi itatu imene ukhale uli munomu ukhale kuti wagwira bwinobwino pamene ukupita kukapanga transfer kukapititsa kumene ukufuna kuti udzale. Omayi. Uno. Tano mura. Nuchoma ndimu. Kodi mphale champaka pano isirapire kuchigayo. Inde kayi masonda. Iya ikayi. Inu ambachedwa. Izi ndizofunika mitengo idadzere kuti izitithandiza pa moyo wathu. Ya isu jeno mudanena kuti yomwera moyo. Ina tena leka. Inati kamwere na ambadaika mosa. Zona. Inu. Mmepo ndimoganiza bwino. Mwari gone njala wanofe njala chifukwa choti libe weni. Iya zimezo ayi. Ayi tsana tunese mwaleka mowa. Sendizeni pafupi apa. Chabwino. Ya warara. Mandimo rara. Ayi fikani. Fikani kana kulandira ndithu. Fikani ndithu. Komwe sowenatu. Koma chiro atibachola ngozi. Mori kudarero kuti unoenda kuchigayo onana. Sizikadavuta. Ayi dai inuyo ndamene machedotsa zino. Sorry siyo baba. Umali yako ndithu. Taonani. Kumarumana njake wako java. Yeyeleka. Heri. Mpozu vija. Ambe muzi kusana mazingari zinga. Ambe wanese tifile kwaje akhoza kufika. Sala jamarina ngari mphale. Marina awiri. Basi igwira. Engwana igwira. Tiyeni igwira. Kusamala nyamu nyamu. Tinyamule. Nyamu nyamu. Tinyamule doa. Nyamu nyamu. Tinyamule. Nyamu nyamu. Tinyamule doa. Makala budi bange manyoa. Makala budi bange manyoa. Bange bange. Ibange. Bange. Ibange manyoa. Bange bange. Ibange. Bange bange. Ibange manyoa. Oga.